Bakunze amakuru aca ku rwego rw'intara ya Gitega, turasubiye kuramutsa kandi inyuma yo kwakira umu miss ari ku nimero 15, hari uwundi mu miss twakiriye muri studio y'urubuga rw'intara ya Gitega. Tumusabe atwidondore. Murakoze, nitwa Douce Carel Dushime, yego. Douce Carel Dushime ninde? Yavukiye he? Abahehe ububuye? Douce Carel Dushime yavukiye muri province Gitega, commune Gitega, quartier Chatagne. Gusa ubunye mba muri quartier Nyabututsi. Quartier Nyabututsi itwarwa nande? Yitwa Pascal. Murumva yuko n'abamutwara abazi, murumva yuko ari umu miss aciye ubwenge. Ego, muheruka gutsinda muri demi finale ya Miss Ngoma. Mbega intsinzi mwayakiriye gute? Twararyohewe cyane, narungutse ibintu byinshi. Twaragize ama formation ya entrepreneuriat, ingene twokwibeshaho mu buzima. Twaratembereye, turaraba ibiranga Uburundi, turaja ahajya kw'iratiro ry'akaranga k'Uburundi, turaja mu Gishora aho umwami Mwezi Gisabo yahungiye. Yego, twarungutse ibintu byinshi, twarabonye ibintu byinshi, hari ibintu byinshi ntari nzi, numva mu ishuri ntari bwabone, yego. Abari bakurikiye Miss Ngoma aho bariko barahiganwa muri demi finale, mwarabonye yuko abigeme benshi bagize ikibazo cyo kuvuga mu Kirundi. Douce Carrere, mbega ni kubera iki Ikirundi kibagora nk'abigeme bo ngaha i Gitega, kandi tuzi yuko muri Abarundikazi? Ikirundi kiratugora kubera twiga mu mashure, ugasanga hamwe bavuga Igifaransa, ahandi bavuga Icongereza. Jewe nk'akarorero, kuri jewe nize ku ishuri kuva muri primaire, muri récréation umu directeur mwaragwana uvuze Ikirundi. Urumva nivyo ca tubamwo ivyo ama devoir ni mu Gifaransa, gutaha muhira muca muvugana Igifaransa. Urumva ni ingorane vraiment. Mbega wewe, kugira ngo urwaruka ruriko ruraruka ubu unye rushobore kumenya akaranga na cane cane ururimi ari narwo ruranga Umurundi, hokorwa iki? Cokorwa n'abandi? Numva umengo vyohera hasi, kurya bavuga ngo igiti kigororwa ari kikiri gito. Vyohera hasi, umwana akikura ukamwigisha Ikirundi, kubera hariho nk'abana bavuga guhoha, bahoha bavuga Igifaransa kandi atari no bataranurira n'indege. Urumva ni ukuri twosaba yuko vyohera hasi, bihera mu muryango, mu bavyeyi, yego. Douce Carrere ati abana batangura guhoha bavuga dawe, apana guhoha bavuga papa. Murumva yuko ari ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma nibaza yuko rero, mbega intwaro canke leta nayo, nk'umwigeme nawe woyisaba iki? Leta y'Uburundi twoyisaba, nyamba bibikunda, ho hojaho nk'ikigo, centre yigisha cane Ikirundi, yego, kubera igihugu kitagira akaranga kiba giteye akabanga. Kandi urumva ibintu vyoba bimaramaje Ikirundi kivuyeho, kuko hariho les langues mortes, ahantu usanga nyene ikirimi cabo carazimanganye, yego. Ngo ubutaye akaranga batayibanga, niko yashatse kubivuga. Ego, mwumvise yuko Douce Carrere ariko aritegurira kuzotahira igitsibo ca Miss Ngoma. Mbega urizeye kuzoba uwa mbere? Ego, ndavyizeye. Uriko witegura gute? Twe nitegura neza mu kudevelopa, kwa kurushirizaho projet, umugambi wanje, yego. Muri finale ushobora kuzoba uwa mbere ugatahira imodoka vuba. Abariko barategura Miss Ngoma event batubwiye yuko bari mu kuzana ngaha mu gisagara ca Gitega hamwe n'uburengana azoyibona. Mbega iyo modoka bayiguhaye canke uyitsindiye, uzoyikoza iki? Iyo modoka mw'uwo mwaka ikora ico watorewe. Sinumva ko noca ngenda ngo ngiye kuryoherwa mw'iyo modoka, oya, sico noba nayitore. Uwo mugambi noba natowe kugira nkore nico yokorwa, kandi uwo mugambi naho bavuze ngo ni umugambi uzomara umwaka, ivyo bibishe cane, umwaka uheze nkaca ndavyibagira, naho noba nahereje ico gitsibo uwundi mwigeme muserukizi akurikira, hokenerwa yuko nanje mbandanye ivyo nari nabandanije. Bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, murumva yuko mu ntara ya Gitega abigeme benshi bariko barahiganirwa gutahana igitsibo ca Miss Ngoma. Murumva ntivyoroshe aho umuntu wa mbere azotahana imodoka ku vyo tumaze kumenya gushika ubu. Douce Carede, kugira ngo uze ushobore gutsinda urakeneye ubufasha bw'urya nuriya. Akajambo wobwira abakunzi bawe kugira ngo ushobore gutahana ico gitsibo ca Miss Ngoma nakahe? Ego cane. Nkuko nama nabivuze, ubugirigiri bugira babiri, kandi je ntaco nokora nifashije batafashije. Urumva imwinwe iryoha inyuranye. Je nkuko ndabasaba kumpa amahirwe yo gutsindira, yego. Hama kugira ndonke ayo mahirwe menshi, kuja kuri Miss Ngoma kuri Facebook, hariho amavideo aheruka kujako. Nitwa Douce Carré Dushime, ndi ku nomero 6. Uca bagira like canke j'aime, yego, bakagira na partage. Mu Kirundi ni gute? Ni bakunze, bumva gukunda. Babwire mu Kirundi rero. Numva niko baca bakunda iyo video. Baca bagize ikanda. Bakaca bayipartage. Mu Kirundi? Bakaca bayisanga. Bakaca bayisangira. Basangiza n'abandi. Mwavyumvise, abasabye yuko mwoja ku rubuga rwa Miss Ngoma kugira ngo mumurabe, hanyuma video yiwe hariko aridondora muyisangize bagenzi banyu, mwongere muyikunde. Nico Kirundi ciza, nkuko yariko abivuga. Turabashimire kuba mwadukurikiranye, tubasabe namwe kugira like, ariko gukunda, mwongere musangize, ariyo share canke partage, abakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega na bagenzi banyu. Murakoze, turabashimiye. Tubifurize kandi kuzoba murategura udufaranga kugira ngo ku munsi wa finale kuri Miss Ngoma muze mushobore kuryoherwana n'abamisi mwitoreye. Turabashimiye, murakoze. Purchase your tracks today.